chicos, estamos aquí en nuestra sección Palabras, que hoy tenemos una palabra súper interesante, la palabra farruco, esa palabra que está sonando tanto últimamente. Y vamos a ver qué nos cuenta la gente, porque yo creo que nos vamos a reír. ¿Vamos? ¿Usted conoce la palabra farruco? Pues me suena algo de cachondeo. Pues una cachonda, bromista o algo así. A ver, ¿nos puedes decir qué significa farruco? Un payo, una paya que sea garrula, que se le gusta rebotarse y todo eso. ¿Rebotarse? Sí. ¿Pero en plan qué? En plan, te viene alguien, tal, pues te rebota, tal, le dices, acho, ¿qué hablas? Vacilona. Palabra farruco significa un tío muy hecho por delante, muy flamenco y muy, muy, muy fuerte, muy, muy macho, vaya. Muy macho. Farruco, la verdad que no, no lo he escuchado porque yo de partida no soy de acá, me cuesta mucho algunos términos que ustedes ocupan, así que si es algún garabato, si es alguna palabra dulce, no tengo idea de lo que me estás diciendo. Pues una persona cuando se pone en un estado alegre o enfadada, a veces se dice no te pongas tan farruco o un poco prepotente, ¿no? Yo no, ahora mismo no se me ocurre otra significación. Sí, aquí en Andalucía también mucho, farruco. Como farruquito, farruquito del coche. El farruquito. Claro, eso. Es de lo que viene lo de farruco. De ahí viene la palabra invención farruquito. Ah, viene de farruquito. Viene de farruquito. ¿Conoces tú a farrucos mucho? Sí, esos que van chillando por la calle así muy... ¡Hasta! Eso es de los farrucos. Los gitanos. Parece que sí, que viene del árabe, que significa gallo. Por eso de que la gente que se pone así... Se pone como un gallo. Sí, por eso es eso. Y la palabra farruco se usa poco ahora ya. Es una de las palabras que están, van a desuso. Y sobre todo entre gente así, un poco no muy correcta. Farruco, un chavalín con sus traquicas y tal, y muy vacilón. Eso es un farruco. Normalmente agitanao. Agitanao. Normalmente no tiene por qué. ¿Y conoces tú a muchos o...? Mira, este es un farruco. Ah, ¿tú eres un farruco? Tenemos aquí, vamos a tener el privilegio de el testimonio de un auténtico farruco. Yo soy un farruco. Y nada, pues, no tenéis más que verme, no tenéis más que verme. Soy un farruco, todas las tracas y ahí vamos, farruqueando todas las noches. Este también es farruco, lo que pasa es que este por las mañanas. Ah, este por las mañanas, por la mañana y por la noche. Nada, muchas gracias. Bueno, creo que ya podemos darnos por satisfechos con la palabra farruco, pero seguiremos investigando el vocabulario popular. Hasta la próxima.